no dey laugh. See this one. See this one. Wait, una say, wait, wait. Na me. Two of una dey laugh. Eh? Wait o. Una no know who I be again. No dey laugh me. Wetin you go do? My brother don leave you. My brother don leave you. And all this atrocity wey you dey do for this village, you see we girls, we go do meeting for you. We go do meeting for your head. General beating. Try nonsense for this village. General beating. They never beat you before, abi? Wait, that's, wait, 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 wait. As the two of una resemble to stick. Now una look me finish, me, Mr. Sabinus. Wetin you go do? Wetin we go swear for you? Wait, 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 wait. Oh, because say my friend no go sit in Aba. See, you know I dey leave you. You know I dey leave you. Say you now be my friend, sister. Wetin you for do to for here now? Oya, try nonsense now. Try us now. Try nonsense. Na only you dey remember. I mean, you no dey fear fate. Try nonsense. You no dey fear. They go beat you. See, as your friend don leave you, na only you dey here. We go beat you wetin no good. Try nonsense. My friend go come back. Try us o. Na only you dey. Wetin you wan do? Wetin you go do? Yeah. No, try nonsense. Try us. No, no worry. My friend wey go see go come back o. If he come back. If he come, he don forget you. He don forget you. He no go come back to you. Try nonsense. He no go come back to you. But just use this thing. Break this your nonsense. Yeah, okay, come. I dey talk, you dey talk, abi? Okay. No, come. I dey talk, dey talk. Were. For come try us. Don't worry, my friend will come back. If you come back, okay, don't worry. Who? Oga, na me. Oga, good afternoon, sir. Afternoon. I dey look for this address. And when I come dey check the one wey dey this one, e come be like say two of them match well well. So abeg help me check whether na him. You are at the right place. Who are you? May I know you? Oga, I be Okoro son. Okoro son? From your village now, Okoro from your village. Him say you and I be don talk. Okoro? Such a nice man. Eh? You go talk. You are his son. Yes. Come in, come in. Oh, thank you. Come in. Hi. Okoro. Such a nice man. Yeah, you talk that one many times. Na true. Oga, na your house be this one? Ah, this is my house. Wow. If I ever hear. You can say that again. Hey, come in, come in, come in. You are welcome. Yeah. You are welcome. I mean, it's just a minor. It's not saying anything. This one be like say na heaven we don come. Nothing go make me go back from this heaven. Oga. Welcome to my home. Ah, you see the call this one o. This one na paradise o. See light dey even shine for up. Hey. Have a seat. Where I go sit down when I never see good thing finish? Hey! This is just one of my houses. Aye. So. Wetin dey carry me go that village again? No wonder you no dey come. Me, I no dey go again o. I don go there finish. Oga, what of your wife and your children now? Except for my cook. Sunshine. Sunshine. Oga. Come. Oga. Sunshine. Yes, sir. Meet Papilo. New security man. Papilo, here is my cook. Sunshine. Oga, sure say this one wey dey like this, him go fit do security work? Eh? Na me you dey talk to like that? So that I go fit do security work? Oga, where you go bring this pawpaw come? Eh? My pillow is okay. Wetin dey worry you? Yeah, she just asked me a question. It's okay. Oga, na your face I dey look o. No problem. If no be your face, no be say I dey fear o. Wetin I for do this girl here na, na, na. Wetin you know you dey cook? It's okay. It's okay. My pillow is okay. You say don do. Sunshine, go back. Sir. Okay, sir. If no be for oga, wetin I for do you? No worry, no be me for this house. It's okay. Oga, ma go my room. No wahala, sir. Thank you, sir. Hi. Madam Cook, where she dey? Madam Cook o. Na who again go call you na? Na me na. Na the honourable wey you get for the yard. How you dey now? I say make I come hail you small. How you dey now? I dey fine. Wetin happen? I say make I come check on you now. You too dey vex sef. Eh? As I dey come so and alarm wan tear me o. I come dey perceive odour of egusi soup. I know say me I dey like egusi well well. Come o, how you take know say na egusi soup I dey cook for house? Na food na im go kill you there. Ah, e better make food kill me than say hunger kill me now. Eh? Something must kill a man. Food kill me better. Ah, make hungry come kill me. Abeg, egusi soup well well. You see all this bangala, okporoko, eh? I dey like am well well. And the meat own, if you wan give me meat, make sure say you put goat meat for me. Hey! Goat meat. See ordinary gate man. Eh? No, you for add lion meat join am. No be only goat meat. No be your mate dey get wife for house? Eh? Come, e be like say na stupidity dey run for una blood. No try me o. Nonsense, see as him dey. Wait o. Comot for here. Me comot for here. See mouth, see as the mouth dey. For ordinary food wey I come demand, wey be my right. Na you dey insult me. You see, you, God go punish you well well for this house. Oga, welcome, sir. Are you Welcome, sir. Are you insane? Why would you lock me outside my house? Oga, like that now. I go buy soap, make I take tidy my clothes. No, my clothes don dirty, dirty. Will you shut that your mouth and open the gate? Oga, no vex. I just do am say make this area boys no come thief something. You know say these boys, their eye no clear. And me as the chief security officer. Go open the gate and stop. Correct, correct. Oga, calm down. Yeah, sorry. No vex. Look at him. Who be that wey wan fall my gate? Ah, I no go let person rest for here. Why you wan fall my gate? Please, I want to see your oga. Tell him Sandra is at the gate. Hi. I dey even dey talk the disturb wey you disturb me sef. You dey even dey send me another message dey join am. Eh? Make I go tell my oga say Sandra is at the gate. Here resemble you hotel? Abi here na charity home wey you dey come tell my oga, my oga no dey, no wan see you. Come, Mr. Man, no let me change am for you here. Eh? Ooh. So you dey speak broken. Now you dey here since dey form for that for me. Dey speak Americana. Eh, your guy home. Your guy is not home. See, make I tell you. Na all this kind of una wey be slay mama wey go soak garri finish for house. Afternoon, una go dey waka around dey find correct men wey go buy chicken for una. When I reach there, I need chicken, salad. Here no be charity home. My oga no dey. Please open this gate. Oya pass now. Na your gate. Dey tell me open this gate. Na command, dey command me. Dey go where you dey go, abeg. Open this gate for me to pass. You no dey pass, dey go. My oga no say make you come, dey go. When your oga come, I must report am say you no know your job for this place. No wahala. Remove you from this gate. Na you employ me wey go remove me? Yes. Ah, yeah, na come remove me now. Knock the gate. Enter now. Open this gate. Come. No break my gate, I dey tell you. I dey tell you, no break my gate. Stop. Wetin dey do you sef? Nothing dey do me. Na you employ me? Yes. No be you employ me, my oga say you do. I no dey, you no dey see person like you. Dey go. I no dey go, I must enter. No, oya, come enter now. Come enter, because na your gate. Oya, enter. Enter, make I see. So I must enter. See how e be. Who be that wey wan break my door? Who be that? Na me. Who you be? Open gate now. Ah. You must be the new gate man. Thank God say you know say na me be the new gate man now. And who you be? Abi you be one of those women wey oga dey carry up and down, this sugar mommy, carry up and down every day? Because I hear say for city here say na so women dey flow anyhow. Abeg, I dey find Jumbo. Make you dey talk nonsense. I'm looking for my brother. Is he around? What's your brother? See. Jumbo. Who be to you? Who Jumbo be to me? Yeah. Jumbo is my brother. Is he at home? You mean that this is the kind of life my brother Jumbo is living? And he's yet to pick one person to settle down with. At least to start bearing children. Eh? That one, na you dey talk. That one. Jumbo! Jumbo! Where is he? Madam Cook, ah. Ah, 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 ah. Madam Cook, wetin happen? Wetin make you dey like this now? Abi person die for your family? Na person na die for our family. See, papi, abeg, abeg, leave me o. Allow me make I face my problem o. Ah, ah. Hey, this one don serious o. I think say na small pikin matter, but this one don become big pikin matter. Wetin go happen wey make you go dey like this? I know say me and you na cat and rat, but no be for this one. I no go fit leave you go like this. Tell me wetin be the problem. No be oga sister. You know say you come new. Just wait, with time, you know say that woman na fire. See, if she be fire, me I be water. I go quench am well. Eh? When I quench am finish, you go know say she no reach anything. Oh, na because of am you dey like this. When Alan dey tell me, abeg, enter kitchen, go arrange food o. Arrange food, make I eat, bo. I don dey hungry well well. Abeg. Only food you sabi, food, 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 food. Very soon, na you go dey enter kitchen, go dey cook. Chai, abeg. Wahala. Make I tell you, where I from come, my village. Women dey go for us now. Dem dey worship us. We no fit fear women. Who be woman wey person like me, a whole general, Commander Papilo, na me be the general gburugburu now. Make I tell you, she no reach anything. If na she dey make you dey like this, na small thing. I go call her, talk to her. If she no listen to me, eh? I go tell you wetin we go do. Eh? Yes now. Abeg, enter kitchen, go arrange. Arrange the food sharp sharp. Carry yourself dey go. Eh, I know. Food, food, food. Abeg, do fast o. I no wan wait for my food. Abeg, abeg. Ụmụ okporoko ndị a. Papilo! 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 You call me. Where did you say my brother went to? This kind one wey you dey ask. Oga travel go work now. And when is he coming back? This one wey you dey ask me like this, Oga even know say you dey come here before you come sef? So I have to take permission before I come to my only brother's house. Who be this sef? Wetin make my brother even employ you? Abeg, wetin make am pick you? Ma, mama. Ah! Who be your mama? Who be your ma? Who be your mama? You no dey fear? Eh? You dey call me mama? Who is your mother? Do I look like your mother's age mate? Youngest sweet 16 babe. Hey. Now you open this your rotten mouth. Now take a good look at me. Look me. No, just look at me. This sweet 16 babe. You dey call me mama? Eh? No vex na, no vex. Auntie sweet 16 babe. Eh? For the question wey you ask me why you can't employ me, I qualify well, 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 well. Na make Oga employ me. See, make I tell you, for our village, eh, na me be the security man wey be say I dey protect our king till him die. Na only me be the security wey be say I go pursue thief wey carry better gun like this, I catch them for our village. As Oga dey so, Oga know say I be professional gate man, na make am employ me. But I get only one mission, to protect life and property. Eh? Who even know whether na Oga sister true true? Abi na one of all these sugar mommy wey dey come dey chop money and go their way. Oga. Oga, welcome, sir. What is it? Oga, welcome first, sir. Oga, I get one woman wey come. The woman fine small, sha. Him say him be your sister. My sister? Na wetin she talk o. Yellow small, fine small. Okay, okay, I've heard you. Go. Yeah. Okay. Welcome, sir. You didn't tell me that you are coming. Jumbo. I did not tell you now because I know if I tell you now, you want to come. What is this? Eh? Why not pick a wife? Eh? A woman that will fill this beautiful house with beautiful children for you. Why is it difficult? I thought we have resolved this issue, sister. Eh? Why are you going backward? I said I will get married at my own time. At God's time. What do you mean by God's time? At God's time. Jumbo, are you not ashamed of yourself? Are you not ashamed of yourself? But you're telling me at God's time. If it's easy, why don't you get up, go and marry, and have children? Now that you have attained your menopause, you are now, can you have children anymore? Stop disturbing me, biko. I know I can no longer have children. I know I've attained menopause. And that is why I don't want what happened to me to happen to you. What happened to you can never happen to me. You need a husband. You need to marry. Oh, don't worry, my machine gun is still intact. I will shoot at the right time, and I will get married at the right time. Because Jumbo, you need a wife. You need a wife. You need to marry. Yeah. Jumbo. Ah, no, now, no, this side there. This other side. Now, I no know wetin dey do you sef. Since you dey this side, you no know where small gate dey. Put your hand for there, there. Open am. Abba, I dey open gate for you every day. You no go even know how to open common gate. Yeah. Nonsense. Oh, you dey do chui for me? Me chui. This girl carry something. Hi! Poverty no go good for you. Eh? If I get money now, why this girl no go rush me? See as I dey legit like this. Now this money wey I no get. See this waist. Wetin dey confuse me every time. Every day, me and my guy go dey struggle here because of this waist. I go invade this waist one day. Me, Commander Papilo. I go invade this waist. You go know why I be commander. This waist. You no go carry am dey shakara for me every day. E no go work. No worry. You do like toro toro, dey shake am dey pass me every day. One day I must catch you. Monkey go go market, no go return. That waist. No wahala. Na me and you for this side. Okay, I continue. No wahala.